guys, jumpa lagi di video aku kali ini. Jadi di video aku kali ini tuh aku mau unboxing sesuatu paket. Cuman paketnya udah dibuka, cuman barangnya belum. Mari kita lihat. Cool. Jadi ini dia barangnya ya guys. Barangnya itu adalah dompet. Ini bukan sekedar dompet biasa, yaitu dompet tabungan. Ini stiker hiasannya ya guys. Kita buka. Satu lagi. Dapat stiker kayak stiker Momo ya guys, tapi lucu. Nih, udah nanti lah itu aku tempel. Baru juga ini dari punya umiku ya, umiku juga beli apa sih namanya, dompet tabungan. Jadi aku minta untuk menabung. Aku bakalan nabung untuk zakat. Yang pertama ya, nabung untuk skincare. Baru untuk perawatan kendaraan, karena aku pengen beli kendaraan sepeda listrik. Lalu untuk pendidikan, dan jangan lupa untuk zakat. Itu stiker-stiker ya guys. Dan ini dia dompetnya. Dan ini duit aku yang baru sedikit. Jadi ini tuh udah tanggal 4 bulan Agustus. Dan ini tuh mulai dari tanggal 1. Jadi nggak mungkin kan aku sampai bulan depan. Jadi dari tanggal 4 aja lah ya guys. Jadi isinya dia tuh berupa tanggal-tanggal. Pokoknya gitulah sampai tanggal 31 terakhir, dan di belakangnya ada bulan-bulannya. Nanti kalian checklist atau nulis berapa dapatnya selama 1 bulan. Nah gitu aja pokoknya guys. Jadi kita akan tempel stikernya. Udah, kita mulai tempel stikernya ya guys. Ayo. Oke, yang pertama itu kita akan buat di stiker ini dulu ya guys. Aku akan tempel stiker ini. Bentuknya kayak rumput gitu ya guys. Dia macam rumput gitu. Aku akan tempel di depan bagian bawah. Yes, berhasil nih. Macam rumput gitu. Lanjut di sini tuh ada awan-awan ya guys. Awan, aku akan pakai awan untuk di atas langitnya. Awan di sini atas langitnya. Langit atas. Ini tuh macam pemandangan cerah-cerah, yang cerah, pemandangan keindahan alam. Kita letak di sini. Ya, jadi dia macam rumput, ada awannya. Itu lagi satu apa? Spill. Lanjut ini ada kayak apa ini, tanda panah ya. Itu nanti. Kita akan buat yang kelinci. Ini kelinci lagi ada di atas meja ya. Ini dia kayak lagi ada di sini kali ya. Oke, barunya aku akan pakai yang beruang juga ya guys. Lucu beruangnya. Beruangnya lagi ada di sininya guys. Laki-laki dan perempuan. Lanjut ini ada kata-kata. Ini kan si kelinci kayak ngomong gitu. Kita kasih lah yang kata-katanya. Oh my god. OMG. You can default. Hai. Gemes guys. Belum selesai, masih ada lagi. Tinggal 2 ini kita tempel. Yang ini kayaknya nanti kalau ditempel di atas sih guys. Kita akan tempel di bagian sini saja deh. Sini saja di bawah. Dan yang terakhir panah. Nah, oke guys, ini dia hasilnya. Aku spill ya. Jadi ini dia ya guys hasilnya. Untuk nempel yang satu lagi ini aku mau nempel di belakang. Cuman